I tō rātou pae, te mau tiʻa nō te pū mātūtū tiʻarau e mātau ʻino Europa Patifita te Tōtaiete Tīvira i te hau ʻāmui, tei taʻi ruru atu i teie hepetoma i Pari. Rururaʻa teie nō te tuatāpapa te tumu parau o te ahu o te paraneta, tē hiʻopoʻahia atu i roto i te rururaʻa COP 21 i teie ʻāvaʻe Titema. Te peretiteni o te pū mātūtū tiʻarau Angelo Frebault, te tiʻa ārai vavao o Porinetia, tae noa atu i te tiʻa nō te tāʻatiraʻa CESER nō Farāni, ʻoia tei māʻitihia nō te faʻataʻa i te mau ʻāvaiʻa o nā pae piti nō te pārururaʻa i tāna faufaʻa moana. Te peretiteni nō te pū mātūtū tiʻarau tā tātou e fāriʻi roa mai i teie taime, Angelo Frebault, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru i te taeraʻa mai i roto i teie veʻa nā tātou i teie pō. Te uiraʻa mātāmua, e aha te mau rāveʻa pārururaʻa i tā tātou faufaʻa moana, tā ʻoutou i faʻaoti e amo roa atu i roto i teie rururaʻa? ʻOia, i te rururaʻa, mau rā peretiteni hoʻi ia nō, nō pū rau maire, ā? Rau maire, roto i Tōtaiete Tīvira, nō Europa tātou, ā? ʻUa tae atu mātou, ʻua vauvau mai te mātou tā mātou tītauraʻa, ʻa tītāpeʻahia mai, tāʻatoʻaraʻa te mau rā peretiteni, hinaʻaro rātou te arataʻiraʻa ʻāpī i roto i te paturaʻa te ʻohipa. ʻIa huna mai te paraneta ra, e taui pauroa te ʻōpuaraʻa ʻohipa o te ao tāʻatoʻa nei. E aha tōna auraʻa ia nō Porinetia Farāni? Nō Porinetia Farāni ra, e fifi atoʻa paʻi ia tātou, te arataʻiraʻa te hau, tāʻatoʻaraʻa o te hau, tē hinaʻaro nei rātou ē, ʻeiaha tāpae noa paʻi nei tātou e piti teteri, nā ʻō atu ra mātou ē, ʻeiaha tātou e tāpae roa i reira, teie taime ra, ʻaita tātou nei e hōʻē teteri ra, tei roto ānei tō tātou ʻāvae i te miti. Roto parau, te parau ē, nō te ahuraʻa te paraneta ra, tei niʻa hoʻi ia teteri. Teie taime, tē faʻaʻī mai ra te miti. Terā tā mātou tītauraʻa, ʻeiaha tātou e tāpae roa i ʻō. ʻUa fāriʻihia mai tēnā nā Europa, ʻeiaha e tāpae terā e piti teteri. Te auraʻa parau ra, terā mau hau rarahi ra, e ʻona paʻi ia rātou, e fāriʻi rātou e piti teteri ra, e rahi ia tō rātou fenua terā ʻia tānaʻi mai te mau pape. E ʻī roa paʻi ia, noaʻa mai te mau rā fenua ʻāpī ra, e ʻo tātou ra, e moʻe atu ia te mau rā motu. Terā mea pāpū roa, ʻua tū mai te manaʻo ia Europa ē, ʻeiaha tāpae roa i ʻō. E turu ia Porinetia i roto i terā rururaʻa COP 21, i niʻa iho teie aniraʻa? E turu teie aniraʻa. I roto i teie rururaʻa, ʻua faʻataʻa atoʻa ʻoutou i te parau nō te ʻōtiʻa moana, tō tātou ʻōtiʻa moana, i te rauraʻa o tā tātou faufaʻa moana, nāhea ʻia pāruru iāna? ʻOia, te auraʻa parau ra i roto i teie pauroa o Europa tāʻatoʻa, ʻia huna mai, ʻia ʻī mai te miti ra, e taui ia te ʻōpuaraʻa ʻohipa. E ʻua parau atu mātou ē, ʻeiaha tātou e hiʻo noa nā niʻa mai te fenua haere atu i te pae miti, ʻa hiʻo noa tātou nā roto i te pae miti haere atu i niʻa i te fenua. ʻIa hiʻo anaʻe mai te ao nei, roto i te ʻōpuaraʻa faʻaotiraʻa ʻohipa ra, hōʻē ā tā tātou e arataʻiraʻa, ʻimiraʻa te rāveʻa nō te pāruru, e patu mai te ʻohipa roto i te arataʻiraʻa ʻāpī. ʻIa hiʻohia atu rā nā roto i te miti, nā te roto ānei tō tātou ʻāvae i te miti ra, mea taʻa ʻē roa. ʻUa ani atu mātou ia Europa ē, nehenehe ānei e hiʻopoʻa mai te faufaʻa nā roto i te miti. E ani atu ra tātou, e ʻua fāriʻihia mai teie aniraʻa, nō te mea, ʻua parau te peretiteni a Europa ē, tō tātou noaʻa ananahi, tei roto i te miti. Nō reira atoʻa hoʻi rātou e fāriʻi mai ē, ʻia haere roa atu mātou i Bruxelles, nō te ʻimiraʻa te rāveʻa tautururaʻa Europa, roto i te paturaʻa ʻohipa ʻāpī i Porinetia nei. Te tahi piʻiraʻa hopeʻa atoʻa tā te hau ʻāmui i teitei mai, e tā ʻoe e hinaʻaro e haʻapuroro roa atu i teie pō. ʻOia hoʻi, e faufaʻa tō tātou i roto i te arataʻiraʻa, tē vai ra te moni, te tauturu a Europa. Tē parauhia nei ē, ʻaita tātou e nehenehe e fāriʻi roa e noaʻa atu te tauturu i ʻō, mea taʻa ʻē roa te aniraʻa nā mātou, ʻo Porinetia, e terā fenua i niʻa noa mai ia tātou ʻo Clipperton. Te tauturu a Europa, 100 i niʻa i te 100. E raro mai ʻo te fenua ia Pitcairn. Tautururaʻa o Europa, 100 i niʻa i te 100. ʻIa hōʻē anaʻe tātou i roto i te arataʻiraʻa a Europa, e tauturu porohia tātou. Te tahi uiraʻa hopeʻa, Angelo Frebault, i niʻa iho te faito teitei, te haʻutiraʻa faito teitei tā te pupu Tiki Toa. E aha tā ʻoe hiʻoraʻa, ʻo ʻoe te peretiteni nō te pū mātūtū tiʻarau, e aha tā ʻoe hiʻoraʻa i niʻa iho te haʻutiraʻa? ʻOia hoʻi. ʻA tahi ra ia tātou e tāpae i terā tiʻaraʻa, e tōʻu manaʻo ra e pōtiʻa hoʻi ia tātou ananahi. Nehenehe paʻi e parau e hōʻē motu naʻinaʻi roa, e haere rātou e ʻaro hōʻē te ao tāʻatoʻa nei. Tōna auraʻa i te atoʻa atu ʻoe ananahi poʻipoʻi Toʻata? E tae atoʻa atu, i ʻō tāʻu e hinaʻaro ia nei atu ia te peretiteni, e pōtiʻa noa atu tātou ra, ʻa faʻafaitiʻa paʻi ia te mau, te reira tā te hauti mai roto te fetiʻa hanahana nei o Tahiti Nui. Tiʻaturi tāua faʻaroʻo mai te peretiteni. E ani ra hoʻi teie. Māuruuru maitaʻi peretiteni. Māuruuru. Angelo Frébault i te taeraʻa mai roto i te vauvauraʻa manaʻo nā mātou. Māuruuru.